Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye nĩweanĩwa nĩ ũndũ ũsakũani mũnini watwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o kwĩ ũmũnthĩ. Nĩweanĩwe nĩ ũndũ ũsakũani mũnini watwaiwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũtũmani waku ũtũme kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩsya na maũvoo maitũ makonetye ũsakũani mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũsakũani mũnini ũla watwaiwe nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, Ũkambanĩ na isionĩ ingĩ sya Kenya. Twambĩĩe, ateti kĩvathũkany'o ma kĩvĩla kya ũ-MCA Mũmbũnĩ North Ũkamba Masakũ, evo Anthony Kisoi wa Wiper, Harrison Wambua wa Maendeleo Chap Chap na Misi Mutua wa UDA na angĩ nĩmeyumĩlya kũkũna kula isesenĩ syoo maikũlya mwene nthĩ kũendeea kũĩkĩĩthya mũuo. Kavindanĩ kau, ene nthĩ ala meĩ na ũthatu nĩmaumaalya minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Nganga Mutua, kuma kĩsesenĩ kya kũkũna kula kya Kasinga vamwe na atongoi angĩ ma kyama kya Maendeleo Chap Chap, evo Harrison Wambua. Daniel Mwongela eĩvo na nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩno. Ũnyuvani mũnini wa wodi ya Mũmbũnĩ ya Yĩũlũ nĩwaendeea ituonĩ syĩ kĩvathũkany'o, vala atongoi na ateti ala mekũkitĩa kĩvĩla kĩĩ, evo Anton Kisoi, kyama kya Wiper, na wa Maendeleo Chap Chap Harrison Wambua, Misi Mutua, katĩ wa ala angĩ, meyumĩlya isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũkũna kula isesenĩ ii, ateti aa na ala meyumĩlĩtye kũkitĩa kĩvĩla kyu nĩmakũlya ene nthĩ maendee na kũĩkĩĩthya mũuo nginya vala mũsindi ũkatangaaswa. Maiweta kana nĩvaĩlĩte ũlũmĩĩlw'a mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsakũani o na ĩtina wa ũsakũani. Today I've had the privilege to exercise my democratic right ya kuvote kama mkaaji, apart from being a candidate wa Mumbuni North, na nimevote hapa Manza Primary with my wife ambaye anaitwa Seth pia, ambao ni mkaaji na mpiga kura wa hiki kituo cha Manza Primary. The process has been very, very, very smooth. It has taken me only 2 minutes. In fact, it's probably less than a minute. Nimekuja kama mwananchi ku take my responsibility as a voter, na nimepiga kura. Nimeona hakuna hitilafu zozote, mitambo yote ya IEBC inafanya vizuri, poleni zinatembea vizuri, na watu wameweka amani. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa atongoi me kĩvathũkany'o ala meĩ vamwe na ateti aa, evo Doctor Alfred Mutua, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso. Kana tĩtũngĩa ene nthĩ mũvea mũno nũmũkie tene, na kwĩ mũuo, na andũ monthe mekũna laini, mekũna laini nesa, na methũkũma mĩtũkĩ, na vai thĩna wowote. Mimi nimekuja hapa kuzindikisha mgombea kiti wa Mumbuni North, mmoja wa mgombea kiti wa Mumbuni North, na nimeangalia, nimeona vitu zote zinaenda vizuri, line zote ziko sawa, na imekuwa very fast. Nimeona ameingia na ametoka tu haraka haraka. Kwa hivyo IEBC imefanya kazi nzuri. Kwa hivyo tunawatakia la heri kila mtu. Ona ũu wĩ o vo, namo atongoi angĩ, evo Doctor Victor Munyaka na amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmaumanĩaa vanene syĩko ila syakũsĩĩwa sya nduuthĩ, na vala ene nthĩ amwe mavithũkĩa atongoi. Sipitie hapo. Basi. Thank you. Mnasema Alfred Mutua hatoki. Alfred Mutua atoka. Mutua vandũ kwĩ twaminie. Hakuna maana ya kasongo huku. Candidate witũ wa kyama kya Wiper, Anthony Kisoi, nĩwooka akũna kula vamwe na mũka wake, na nĩenda kwasya kana nĩtwoona kwĩ na nduuthĩ ila syaendeea katika kĩtuo kya Mũng'ala na kũya Kasinga, na nĩenda kũkemea kĩtendo kĩu kya nduuthĩ. Maũndũ me peaceful, na andũ ma Mũmbũnĩ kwanza nĩsaĩthya na andũ peaceful, na andũ mesĩ ũndũ meĩka, na nĩ andũ mendee maendeeo. Ũmũnthĩ nĩngwona andũ nĩmaumĩlile kwa wingĩ kenda makũne kula, na no kwashuhudiwa o fracas kidogo station yĩtawa Mũng'ala, na yĩtw'ĩkana kana Mheshimiwa Mũsekũ nĩwatakiwa nĩ supporters sya Chap Chap vamwe na UDA, aitw'ĩkana kana nũkũnengane mbesa, lakini vetw'ĩkana kana ndinakomana na Mũsekũ mwene, lakini ĩla nakomana na andũ ala meĩ nake, vetw'ĩkana kana nĩmaumya mbesa eĩ nasyo ngusunĩ. Kau menda ũmilĩla ĩto kũnenganae, lakini ndaũnenganae. Isu syĩ sya either kwĩsa kũnengane ĩvinda urgency, nũndũ nĩwe eũngamĩe ngalĩko ĩsu ya ĩũlũ, ituo ila syĩ ngalĩko ya ĩũlũ. Ĩ, na ndikũlya andũ maeke kũkita nũndũ wa kula ii, nũndũ vatiele masaa thanthatũ tũmanye wina nũũ, na tũisyoka kwĩkala ĩndĩ twĩkalaa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ maũvawanĩ asu ĩsesonĩ ya ũkũna kula wadinĩ ya Mũmbũnĩ ya ĩũlũ Ũkamba wa Masakũ nĩyaendeea nesa nthĩnĩ wa isese 25 sya kũkũna kula ila syĩ wadinĩ ĩĩ. Wadi ya Mũmbũnĩ ya ĩũlũ yĩ na andũ 13,778 ala meyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kula, vala ateti ala meyumĩlĩlye kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ nĩ 11. Kĩvĩla kĩĩ kyatiwe kĩ kĩthei ĩtina ũla MCA wa wadi ĩĩ, Gideon Saul Kavũũ, kũtiwa nĩ thayũ myaka ĩlĩ mĩvĩtu. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ nĩweyumĩlye isesenĩ sya kũkũnĩa kula isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, vala aingĩ ma ene nthĩ mambĩĩie kũlika isesenĩ ii mwendonĩ wa saa 12. Meshack. Ene nthĩ ma Mũmbũnĩ North nĩmoonany'a wendi woo wa kũkwata mũtongoi mweũ ĩtina wa kũvika isionĩ sya kũkũnĩa kula tene, amwe moo maivika isionĩ ii saa 10 sya kwakya, kweteela kũvikĩa ituo ii sya ũkũnĩa kula kũvingũwa saa 12, na ĩseso ya kũkũna kula kwanzĩĩsya. Tũvikie vaa saa 11, but kĩtuo kyavingũwa 6, nĩw'o twambĩĩsya. Vaa nĩvikie saa 12, ona maivika vaa mambĩthĩa tweteelete twĩyumĩtye ũmũnthĩ twenda ĩthaa mũtongoi witũ, twĩkalĩte mũno tũte na mũtongoi. Na nĩvikie vaa kĩtuonĩ saa 12:30, na nĩnakũna kula yakwa. Mashini ila tũũkũnasyo syĩ sawa kabisa. Nyie numĩte na vaa mũtitũnĩ. Na ngũnĩa Kyangũli. Na ngũnĩa Kyangũli, nyie nĩkũnĩa kula yakwa vaa Kyangũli. Amwe ma ene nthĩ maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaelesya kana ĩseso ĩĩ yĩendee nesa, vala ene nthĩ meyumĩlya kwa ũtalo mũnene isesenĩ sya ũkũnĩa kula syonthe syĩ 25. Nĩmaumĩlĩte kwa wingĩ, kwa wingĩ o mũno kwanza, nũndũ already laini nĩsyusũĩte. Tũvikie vaa kĩtuonĩ saa 10, na saa 11 tweteela, saa 11:30 twaĩ prepare, na saa 12 twavingũĩwa kĩtuo. Twavingũĩwa kĩtuo, ndyakũna kula, ndyakũnĩa stream number 1, na ndi agent wa stream number 2. Tũielĩ. Twĩona o kĩla kĩndũ kĩendee nesa. Andũ no makũnĩte kula nesa, ndinona vandũ ve thĩna kana kelele. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana mathĩna ala mekũmbĩla nĩ mashini ya kwosa fingerprint kũete thĩna. Ĩndĩ ĩtina wa kavinda kanini, thĩna ũũ wathĩnĩkĩwa na ĩseso ĩĩ yĩendeea nesa. Walany'o twona w'o mũseo, lakini problem, mashini ĩĩ yĩona matatizo, ĩno yaonzasya fingerprints. Kĩkĩ kya wadi ya Mũmbũnĩ ya ĩũlũ kyatiiwe kĩ kĩthei ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ MCA Gideon Kavũũ kũtiwa nĩ thayũ mwakanĩ wa 2023. Wadi ya Mũmbũnĩ North yĩna akũni ma kula 13,778, na ateti 11 ala mekũsindanĩa kĩvĩla kĩĩ. Ndi ripoti ya vilingi wa maũvoo yĩtawa Meshack Nzei wa David. Tũsonga na mbee, ithokoo nĩsyaumĩla ũsakũanĩnĩ mũnini wa Kasipul Malava na Magarini, ũla watwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kĩlio mbungenĩ kya Malava, mũkitĩi wa kĩvĩla kĩĩ na tikiti wa kyama kya DAP-K, Seth Panyaka, nĩwĩkiwe mbĩnĩ ĩtina wa kũvithũkĩwa na ĩmwe ya ngalĩ yake kũvĩvw'a. Kũya Magarini, mũyumbe wa Kilifi South, Ken Chonga, ũla nĩ agent mũnene wa kyama kya ODM kĩsionĩ kĩĩ, nũkuthũiwe nĩ mwene nthĩ. Vala nakw'o kũũya Kasipul, mũyumbe wa Homa Bay Town, Peter Kaluma, na mũsesei wake mavithũkĩiwe na ĩvuti ya mũsesei ũũ kwoswa. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ũsakũani mũnini ũla weethwa ũitwaĩwa isionĩ kĩvathũkany'o ũmũnthĩ nĩweethwa ũyĩkũmbĩlwa nĩ syĩko imwe sya ithokoo ũtee na ũndũ nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC vamwe na mũvĩa wa ũseseĩ wĩathanĩte kana vai kĩko na kĩmwe kya ithokoo kana ũtũli wa mĩao metĩkĩla kĩitwaĩwa. Twĩkunĩkĩla kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Malava vala nĩ katĩ wa kĩsio kĩmwe kĩla kĩ na ũsindani mũvyũ katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei. Masaanĩ ma kĩoko nĩvakũsĩwa kĩko kĩmwe kya ũsaany'a ĩtina wa mũkitĩi wa kĩvĩla kyu kwa tiketi ya DAP-K, Seth Panyako, kusũa nĩ kĩmako kingĩ ĩtina wa kũkũna kula na kũĩa mbee wa wanda, aiweta ta ũnyamaĩtw'e mũno nĩ andũ ala ũkũweta ta meĩtũmĩtwe nĩ ũkalĩko wa silikalĩ vala ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Ũteli wake vamwe na ngalĩ syake syanangiwe, o ũndũ ũmwe na kwenda ũminwa we na mũka wake vala ekomete, vala kĩsanganĩ kyu mũsungi wake na ndeleva maũmĩiw'e mũno, vala ĩtina wa ũthi ũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi wĩkĩiwe mbĩnĩ no we ĩtina wa ũkũna kula. Nakw'o ngalĩko ya Kasipul nĩvakũsĩwa nduuthĩ mbyũ, vala mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma, ũla ũvikĩte kĩsesenĩ kĩmwe kũlilya ũndũ ũkũni wa kula ũendee na kũũngama na mũtetei wa kĩvĩla kĩu kwĩsĩla kyamanĩ kyoo kya ODM, Boyd Were, ũvithũkĩiwe nĩ nguthu ĩla ũkũweta ta mũvĩngani woo wĩyũngamĩtye Philip Aroko, maendee na ũneena, vala ũkũniwe mũno mũtwe wake aũmĩa, o na mũsungi wake kũvikĩĩa ũvenwa ĩvuti yake kĩsanganĩ kyu, vala aineena na andĩki ma maũvoo ũtũlile mũtĩ nduuthĩ isu, aiweta mo mayĩsa ũtelema. But this is an Aroko scheme, and let me tell him that the day is going to end well. And the thuggery they are bringing in Kasipul must end. That is why we want to pay back in terms of peace. Don't fight back. If I wanted to fight them back, there would be death here. And that is what they want. They want to discourage people from coming to vote that there is fracas. I will not fight back. Aroko cannot fight me in Kasipul. He can't. And remember, I'm the chair of the ODM party in the county. And I'm an observer. Kendo wa mak picha, Kabraso, in gi bunde no, kik iduok. Usirudishe, usirudishe. Ngalĩko ya Unguja nakw'o kũya kaundinĩ ya Siaya nĩvethĩwa na ithokoo ingĩ ĩtina wa nguthu ĩmwe ya mũika kũmũvithũkĩa ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga e nzĩanĩ, vala nduuthĩnĩ isu ũmwe wa amũika asu wonekie e na ĩvuti yĩla yĩũwetekana ta ĩveniwe ũmwe wa mũsungi wa ngavana ũũ kĩsanganĩ o kyu, ĩndĩ ngavana ũũ aũngama na eethwa na ũneenany'a na amũika asu. Sisi tunakuwa magoons sasa. Tumechukua bunduki. Mnatuua Ugunja. Hatukubali bwana. Hatukubali Gladys Wanga. Nthĩnĩ wa livoti ĩĩ ya ũkunĩkĩla ũndũ nduuthĩ kĩvathũkany'o ila syakũsĩĩwa ũmũnthĩ maũsakũaninĩ asu manini, tĩminĩ ya kũya Magarini kaundinĩ ya Kilifi, vala nake mũmbunge wa Kilifi South Ken Chonga, ũla eũngamĩte ũsakũani ũsu ngalĩko ya kyama kya ODM, ũvĩtĩie syatemana ĩtina wa ene nthĩ kũlua nduuthĩ mayende vetange kĩtuonĩ kyu mĩtũkĩ, vala wonekie eew'a nthĩ na mĩtũkĩ mũsungi wake amũtwaa ngalĩnĩ na mevetanga vu kũsiĩĩa ithokoo mbeange. Tumeshangazwa na kusikitisha wakazi wa Msumarini. Tunaona mbunge wa Kilifi South, Honorable Ken Chonga, amekuja hapa na toka jana usiku amekuwa akiingia maeneo ya Mwiwakae, maeneo ya Kanagoni, kujaribu kuuzia jamii uoga ili wasiturn in large numbers. But we want to tell him, hiyo serikali yote, kwamba wananchi wameamua, raundi hii hamtapanga watu, hamtauzia jamii uoga. Hatutaki uongozi mbaya. No one can compromise with this election. Huyu ni mbunge wa Kilifi South, Ken Chonga. Amefuata nini Magarini kama si mambo na wizi? Kila wanachopanga tunakijua, tunatubua. Leo tumemtubua, ameenda Kanagoni, na huko pia atatibuliwa. Tumejipanga na hatutaki upumbavu. Wako viongozi wa kiserikali ambao wametoka nje ya Magarini na wanajaribu kuvamia vituo vyetu. Wanaingia kwa vituo wakipeana vitisho kwa wapiga kura. Nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ mũnini, kĩvĩla kya Malava kyatiiwe kĩ kĩthei ĩtina wa ũla waĩ mũmbunge Malulu Injendi kũtiwa nĩ thayũ. kya Kasipul kyatiiwe kĩ kĩthei ĩtina wa ũla ũnee mũmbunge Charles Ogondo Were kũtiwa nĩ thayũ wake ĩtina wa kũathwa na kĩsasi mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩ andũ matesĩkanĩe. Kũya Ugunja, kĩvĩla kyu kĩitiwa kĩ kĩthei ĩtina wa ũla waĩ mũmbunge Opiyo Wandayi kwolootwa ta minista mũvĩanĩ wa sitima na mwaki silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, vala nakw'o kũya Magarini, Kilifi, kĩvĩla kyu kĩnatangaasiwe kwĩtha kĩ kĩthei ĩtina wa koti wa ĩũlũ vyũ kũtw'a kana ũla wasindie ta mũmbunge Harrison Garama Kombe ta ũtaasinda kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na ũsakũani ũsu nĩwaĩle ũsyokewa. Tulia, tulia kidogo, tulia, tulia. Joseph Kĩthenge, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Kĩtheka. Tũthi kwa Musa watete kĩvathũkany'o ma kĩvĩla kya ũyumbe wa Mbeere North kũya kauntinĩ ya Embu, evo UDA, Leo wa Mũthende wa kyama kya Kazi, Duncan Mbũĩ na kyama kya DP, Newton Karish, nĩmakũna kula isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kavindanĩ kau, nduthi nikũsĩĩwe vala ene nthĩ ala mena ũthatu mwingĩ makũĩthisye minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku kuma kĩsesenĩ kya kũkũna kula kya Kanyua Mbora. Mũsaũ. Ũkũni wa kula kĩlio mbungenĩ kya Mbeere ya ĩũlũ nĩwambĩĩisye mwendonĩ wa saa 12, ene nthĩ mayũmĩĩsye mbevo ya kwakya nĩ kana kũmũsakũa mũmbunge woo. Ĩtina wa kĩvĩla kĩĩ kwĩthĩwa kĩ kĩthei ĩtina wa Geoffrey Ruku kwolootwa ta minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Atongoria bala babandindeka na thirikari. Kĩlio mbunge kĩĩ na kĩla kĩna ũtalo wa kula 55,124 nthĩnĩ wa wodi itatũ syĩvo ya Evurori ĩla ĩtongoetye na kula 25,985, wodi ya Nthawa yĩna 16,817, na wodi ya Mũminji yĩna 9,849. Good go. Kĩvĩla kĩĩ kĩna ũkitĩi kenda, ũsindani mũnene wĩ katĩkatĩ wa Leo wa Mũthende wa kyama kya UDA, Newton Kariuki wa DP, na Duncan Mbũĩ wa kyama kya Kazi. We don't even have security, you can see. There is no point. So when people walk with 20 goons to a polling station, that tells you what they are trying to do. They expected our people to react. We did not react. They have walked away, and we are just telling them to wait to be embarrassed this evening. No, those are their goons. Sio zetu. Hizo ni zao. Unajua ni kujificha, wanajificha hao watu. Gavana ndiye ako na hizo goons. Sio sisi. Sisi tunapanga goons na hatuna hiyo uwezo. Lakini wao ni kujificha, wanajificha. Magoons ni wao. Na hata saa hii nakwambia Katakari, kuna watu wanatoka mbali sana. Na hao watu ni wao, sio wetu. O na ũu wĩ o vo, ũsakũani ũũ nĩwĩkũmbĩlilwe nĩ ithokoo. Mũtongoi wa DP Justin Muturi aivĩtũkana na MCA wa wodi ya Chinga Kĩrũngũ Thuku kwa kĩla kĩũwetwa ta mũvango wa kũvaka akũni ma kula. Kũngĩ, CS Ruku aikũĩthw'a nĩ ene nthĩ ala meĩ na ũthatu sukulunĩ wa Kanyua Mbora Primary. Running battles start. JB Muturi attacking a voter. That is what is happening in Mbeere North. If indeed is whatever kind of person, even observer, he must come wearing other kind of clothes, not coming wearing, you know, donning party colors. We have been very peaceful from the day one up to now. The only people who have been causing violence and anarchy are the fathers of chaos, anarchy, discord, not only in Mbeere North but in the Republic of Kenya, led by one Rigathi Gachagua. O vamwe na ũu, ateti aya nĩmakwatie mwanya wa kũkũna kula, kĩla ũmwe ayĩelesya mũĩkĩĩo wake wa kũsinda. Kuna vile vile tetesi za voter bribery. Kuna watu kwamba kuna tetesi za watu kuhongwa kabla ya kupiga kura. Yes. Hiyo inafanyika na opposition, hiyo nimesema. Kuna mahali wanajaribu kupatia watu 100, 200, na nitaitisha hiyo list, nitawapea nyinyi wenyewe, mtafanya uchunguzi. Sana sana inafanyika Evurore, Evurore ward. Lakini kuna shida kidogo kidogo ambazo zinajitokeza, na sana sana kwa chifu wa Muminji. Chifu wa Muminji ambaye ndiye anaonekana ako na, kuna pesa anapeana. Kuna pesa anapeana, na pia ako na Hooligans wanaonekana wametoa mbali, manake wengine tunasikia wametoka Nairobi. Sisi hatuna shida, tunataka uchaguzi wa amani na wa kweli, na hatuna shida yoyote. Packed, for example, St. Peter's, Karangare area, there was also a fight where the people who are going to cast their votes, they were beaten by one of the UDA, the eight people who were contesting at Karangare. Kwa ũguo akauga kĩthurano gĩkĩ gĩtirĩ kĩa ũma na waragania. And ĩtina wa ĩseso yĩ kũvingwa kwĩ mwendonĩ wa saa 11, ũtali wa kula nĩwambĩĩsya, ene nthĩ ma Mbeere ya ĩũlũ meteele kũmanya mũmbunge woo. We are hopeful, but I can attest that it is already, signs are already showing it's not going to be free and fair, because when we have people parking outside there and giving unga, others giving 500 bob, 1000 bob, depending on who is coming. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Mbeere ya ĩũlũ kauntinĩ ya Embu, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Ben Mũsaũ kuma kũya Mbeere ya ĩũlũ matũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ. Nĩũkũlĩtye nĩweanĩwa nĩ ũndũ ũsakũani mũnini watwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla 23915 Mũtongoi TV ũsakũani wĩ na nduthi mbingĩ kwoou ve na thĩna. Nĩ Nathan Mutiso kuma Nzoeni Mũtitũnĩ Ngelanĩ ward ngalĩko sya Masakũ. Endeea kũneena naitũ tũthi ũthyũmũonĩ na tũyũka. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa kenda, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. We nũmantha sukulu mũseo, ũla ũnenge mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũsesei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na mailu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩmwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya na twĩthi kũũya ngalĩko sya kĩsũanĩ. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmavanĩte ũkonia ene ianda kĩvathũkany'o yĩvo nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC na mĩvĩa ya ũsesei na makundi mate ma kĩsilikalĩ kũĩkĩĩthya kana ũsakũani mũnene wa mwakanĩ wa 2027 nĩ wĩnethĩwa na nduuthĩ kana syĩko sya ũvungũlu wa mũuo. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa makundi aa Zedekiah Adika nĩmaumanĩa vanene ithokoo ila ikũsĩĩwe kavindanĩ ka ũsakũani mũnini ũla watwaiwe ũmũnthĩ isionĩ kĩvathũkany'o, vala mathingĩlĩĩla kana no mũvaka mawalany'o me mwanya mekiwe kũsiĩĩa syĩko ta isu ũsakũaninĩ mũnene. Angela. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, makundi aa nĩmaumanĩa vanene ithokoo ila ikũsĩĩwe isionĩ imwe na ila ikũtwaĩwa ũsakũani mũnini mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala makũlya silikalĩ kwĩsĩla nzama ya IEBC kwĩkĩa malany'o me mwanya kũĩkĩĩthya syĩko sya mũthemba ũũ syĩnesyokea ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. And those are things that are pointers, and we have to prepare very well to make sure that we are not diverted from the issues by the violence and the bravado of politicians, including the aspect of hiring goons, the aspect of using gang groups to divert attention. We want to head into these elections on the basis of issues alone, and those are issues that have affected us since 2022. Ũũ woka kavindanĩ kala makundi aa methĩwa na kĩkalo kĩ mwanya na nzama ya IEBC na mĩvĩa ya kĩũsesei kauntinĩ ya Mombasa kũneenanĩsya ũsakũani ũkĩte wa mwaka wa 2027 na kũĩkĩĩthya vaiĩ na ithokoo ta ila syakũsĩiwe ũsakũaninĩ mũvĩtu wa mwaka wa 2022, maithingĩlĩlya nzama ya IEBC kũĩkĩĩthya kana yĩnanenga mwanya atongoi ala mena syĩko sya ũlũsani kũũkĩsya ivĩla sya kĩũteti. The main theme is revolving at around electoral preparedness, peace and partnership during the general election. I can say this forum is very, very important because it will give us an insight into what we expect and how we are going to handle the way we are going to vote or the way our elections will be conducted, so that we avoid this continuous electoral violence and uncertainties during the election period. We want to reach a point where people will not pack their bags to go home because an election is about to be conducted. Nzĩa ila makwĩthĩwa maitũmĩa kũĩkĩĩthya ũsakũani ũkeethĩwa wa mũuo nĩ vamwe na kũmasomethya ene nthĩ kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya ũsakũani na amũika kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, kũothothea nduthi isionĩ o vamwe na mĩvĩa ya kĩũsesei kwĩvanga nesa kũlũlũmĩlĩĩlya mũuo. So, one of the key things that we did as a network was to develop the strategy to guide in terms of how we are going to do engagement with the stakeholders and the community, but also we went ahead to develop a citizen manifesto, because most of the time we dancing to the tune of the politicians, because our citizens, we do not have the agenda. So for 2027, for us, it's the need for paradigm shift in terms of how we view elections and politics, running away from the elites, but encourage the citizen to drive the agenda. So, pia katika mipango hiyo kuna mambo ya usalama ambayo ni security in general. Upande wetu wa serikali tunachukulia usalama ni jambo muhimu sana. In fact, ndio kitu kimoja muhimu sana ambayo serikali inafaa kupeana, usalama wa watu na mali zao, na hiyo tunahakikishia wananchi wetu, mbali na uchaguzi, kwamba wako na usalama wa kutosha wakiendelea na shughuli zao za kawaida, na hata ukifika ule wakati wa uchaguzi, kama serikali, serikali itasimama imara, lazima kuwe na usalama wa kutosha. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩtaanĩsye na maũvoo ma ũsakũani, koti wa Mũtomo nĩwova aũme atano kĩvungo kya myaka 20 kĩla ũmwe ĩtina wa kũkwatĩkana na hatia ya kũvukya nthĩnĩ wa mavinda kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Kitui South. Mũsili wa makoani Lawrence Kyasya aumya ũtwi ũũ ĩvindanĩ yĩĩ syĩko ii siũwetekana ta siendee na kwĩkathĩĩa mũno kĩsionĩ kĩĩ, ala mena mĩtuo ĩĩ maikanw'a kana nĩmeũkomana na mĩao. Onesmus. Koti wa Mũtomo ũla Kĩtui kya Ĩtheo nĩwamatw'ĩĩa kyovo kya myaka 20 yela aũme atano ĩtina wamo kũkwatĩkana na mavĩtyo ma kũvukya twĩlĩtu twa ũkũũ ĩtheo wa myaka 18 isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Kĩtui kya Ĩtheo. Ũtw'ĩo ũũ ũmwe nĩ mũsili wa makoani kotinĩ wa kelĩ wa Mũtomo, Honorable Lawrence Kyasya Mwendwa. Aũme asu wa mbee nĩ Ngũũ Kabwere, na ũla weethĩwa na mavĩtyo ma kwĩthĩa ĩtukũ 1 ya mwei wa 7 mwaka wa 2022, avukisye kelĩtu kena ũkũũ wa myaka 17 kuma Ĩkanga, vala ũkũsĩ wa ithimo sya nthakame kana DNA yonanisye kana kwa kĩlungu kya 99.9 ĩũlũ wa 100 nĩwe ĩthe wa kana kala kasyaiwe nĩ kamwĩlĩtu kau wavukĩtye. Koti ũũ nĩwamũkwata mavĩtyo aa na kũmwova kyovo kya myaka 20. Charges this person under section 81 as read in section 84, the Sexual Offences Act has been used against you. I return a verdict of guilty and you are hereby convicted for the offence of defilement. I have noted that you are The sentence under section 84 of the SOA is a minimum of 15 years, but in light of the aggravating factors in this case, I will sentence you to serve 20 years. Thank you, Officer. Wa kelĩ nĩ Boniface Kyalo Patrick, nake ũla weethĩwa na mavĩtyo ma kũvukya kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 15, na kala kamũmanyĩw'a ka kĩlasi kya grade ya 7 kuma Ĩkanga. O nake ũkũsĩ wa nthakame kana DNA wonanisye nĩwe ĩthe wa kana kala kasiwe nĩ kamwĩlĩtu kau wavukĩtw'e, vala woovwa kyovo kya myaka 25 kũtũmĩkĩa yela. 9% that the accused person is the biological father of the victim's child. In my conclusion, I find that the offence of defilement has been proved. The court also notes the provision of section 3, subsection 83 of the SOA that the mandatory minimum sentence is 20 years for this offence. The court has also taken into account that the victim in this case has to bear the burden of bringing up her child while attending school. So, taking all those factors into consideration, I find that a term of 25 years would be appropriate for you. I have, however, noted that you were to be in custody from the 21st of February 2024. That in my calculation is about 1 year, 8 months. And so therefore, taking that time out, instead of serving 25 years, you serve 23 years with 4 months. Mũndũũme wa katatũ nĩ Kyalo Ndunda Mũtie, nake ũla wethwa na mavĩtyo ma kwĩthĩa avukisye kamwĩlĩtu ka mwana-a-inyia na kala kena ũkũũ wa myaka 9, kĩko kĩla watwaĩĩsye mũsyĩnĩ ũtũinĩ wa Syandanĩ ĩla ĩkũmũtha, vala nake wovwa kyovo kya myaka 20 kũtũmĩkĩa yela. Ala angĩ nĩ Paul Nyamu, nake ũla wethwa na mavĩtyo ma kũvukya kana kanini ĩtina wa kwĩthĩa atwaĩte kamwĩlĩtu kau kwa ũkũũ wa myaka 15 kuma ũtũinĩ wa Mongũnĩ ĩla ĩ Malũma sub-kauntinĩ ya Kitui, vala nake wovwa kyovo kya myaka 20. Wa mũthya nĩ Kilonzo Mwalimu, nake ũla wethwa na mavĩtyo ma kwĩthĩa matukũ 14 ma mwei wa 12 mwaka mũthelu kũya Motha, avukisye kamwĩlĩtu ka ũkũũ wa myaka 17 na kala katũmĩtwe kuna ngũ nĩ mũsyai wako, vala nake wovwa kyovo kya myaka 20 kũtũmĩkĩa yela. You intentionally and unlawfully touch the vagina of your niece who was aged 9 years with the offense. I come to the conclusion that the offense of incest has been proved against 20 of the SOA. I've also taken into account the age of the victim. You will serve 20 years, but I've taken the period that you served in custody, that is the period running from 14th April 2024, minus that period, you will serve 17 years and 8 months. Ndĩ ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya amwaitũ vaa Kenya kwosa ĩvuso ya ilovia sya amwaitũ sya kwĩtethya sya affirmative action kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Aineenea kyathĩnĩ kya 16 kya ĩkundi ya Joyful Women Organization, Mũsumbĩ Ruto easya mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ta Hustler Fund yĩna ũtonyi wa kũtetheesya mwene nthĩ kwĩyendeesya na mbee maũndũnĩ ma kĩũkwati. Mercy Augustus. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte nthĩnĩ wa maũtanu ma kũvikya myaka 16 kuma ĩvinda yĩla ĩkundi ya Joyful Women yambĩĩw'e na ĩla ĩtongoew'e nĩ Rachel Ruto, President William Ruto nĩwamenda aka ma nthĩ ya Kenya kũkwata mbau mĩvango ya selekalĩ ya kũmokĩlya kĩũkwati, aielesya kana ĩmwe ya mĩvango ya selekalĩ ta Hustler Fund nĩvw'anene mũno na mĩvango ya aka ya table banking. Kwanza, mimi nataka nimpongeze Mama Rachel na wamama hawa wote kwa ile bidii, kujitolea na kazi kubwa mliofanya, ndio tuwe na kikundi hiki kikubwa ambayo leo tunaelezwa ya kwamba imefikia zaidi ya wamama 250,000. Miaka 16 baada ya kuanzishwa. Mimi nasema pongezi, hongera, nawatakia heri na Mungu atawabariki. Collateral is your character and currency is your integrity. Na hiyo ndio msimamo wa Hustler Fund. Ruto nĩwaumbũla kana ũkũni wa viasala wa ikundi ĩĩ ya Joyful Women nĩw'o wothotheie kwambĩĩw'a kwa Hustler Fund, na ĩla wamyambĩĩe kavindanĩ kala walikile ũtongoinĩ mwakanĩ wa 2022. O ĩngĩ, Ruto nĩwaelesya kana kavindanĩ kala waĩ mũyumbe, nĩwatatie kwambĩĩsya mawalany'o ma kũtetheesya aka, ĩndĩ mũvango ũũ ũyasyaa matunda mũvaka yĩla mũka wake Rachel wambĩĩsye ĩkundi yĩĩ mwakanĩ wa 2009. Wakati nilikuwa mbunge, nilijaribu sana mipango ya kina mama hivi na vile, lakini lazima nikubali sikufaulu hadi pale Mama Rachel alipopanga mambo ya kina mama, hapo sasa ndio nikafaulu. O kavindanĩ kau, nake Rachel nĩwaelesya kana ĩkundi yĩĩ nĩtonethetye kwambĩĩw'a kwa maviasala mbee wa 300,000 na kũtetheesya kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ mbee wa milioni 3. Aiweta kana silingi mbee wa bilioni 4 nikovetwe nĩ kaunti 44 kwĩsĩla walany'o wa table banking, matangi 50,000 makanenganwe kwĩ ene nthĩ amwe, na vala mĩtĩ milioni 50 ĩvandĩtwe, na kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa ĩana nĩ mĩtĩ ya matunda. Some of the notable achievements we are celebrating today include over 300,000 businesses started, 3 million lives directly touched, over 3.5 billion shillings circulated through tables in 44 counties, 50,000 tanks provided for households. 50 million trees planted, 70% of them fruit trees. These are not statistics. These are footsteps. Footsteps of change. Footsteps of courage. Footsteps of women refusing to remain unseen. Atongoi angĩ na ala maivikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na minista wa ũiiti Aden Duale, minista wa ũtalii wa nthĩ ya Zimbabwe Barabara Wodzi, o ũndũ ũmwe na ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja. We want to reaffirm our commitment to prioritizing our women's, girls' and children's health and build a health system that empowers families. Zaidi ya idadi, kinachoweka Joyo kuwa ya kipekee ni dhana yake. Vikundi vidogo vya uwajibikaji. Kujenga imani kwa wanawake kwamba wanawake wanaweza kujipatia kipato, kuwekeza na kukua. Kuwapa uhuru, kuwapa mitandao mipya ya kijamii na kibiashara nje ya nyumba. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Na nĩ mũsyaĩĩsya twĩthi ũthyũmũonĩ tũtendete nĩ ũkũlĩtye nĩweanĩwa nĩ ũndũ ũsakũani mũnini wa atwai isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kwĩ ũmũnthĩ. Kwĩsĩla namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ asĩtye Mũtongoi TV, andũ ma Mũmbũnĩ MCA metĩkĩle ũla ũkũka. Mũtongoi TV aiee nye ndinanĩwa tondũ nĩona ũpande wa silikalĩ mena kyendi nĩ Buda Katanga. Endeea kũneena naitũ twĩthi ũthyũmũonĩ nĩthi asu tũkĩte. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naeka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya, nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua, kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa 11 twĩ Makĩndũ Skygo Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 25 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel, wa katatũ matukũ 26 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 27 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa katano matukũ 28 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 29 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV, dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo and more for 450 per month. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya na twĩthi ngalĩko sya Mũmbũnĩ North. Walany'o wa kũkũna kula nĩ ũvingiwe ituonĩ syonthe sya Mũmbũnĩ North, na yu ĩseso ya kũtala kula kĩla kĩsesenĩ kya kũkũna kula nĩyĩendee, na ĩtina maũsũngĩo aa nĩmeũtũmwa kwa kĩsese kĩnene kya kũtalĩla na kũtangaasa maũsũngĩo ma kula kĩla kĩ sukulunĩ wa Mũmbũnĩ Girls. Isese syonthe sya kũkũnĩa kula syĩ 25 ila syĩ masukulunĩ me kĩvathũkany'o ala me Mũmbũnĩ North nikũnie kula. Isese ila itongoetye na namba nene ya akũni ma kula nĩ Mũng'ala, Kasinga, Manza, katĩ wa isio ingĩ. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu na maũsũngĩo o ũndũ maendee na kũka, nĩ ngwĩthĩa ngĩũnengelelya kana nĩtũkwĩthĩa tũiũnenga nĩ kenda wĩsĩ ĩthĩa wĩsĩ kula siendee kuma na namba sivw'ana ata, na nũũ ũla wasakũwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ mũnini watwaiwa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Tũisonga na mbee, nĩ kana kũendeea na kwaĩlya kĩthĩo kya mbaĩ syonthe vaa Kenya ene nthĩ, na mũno mũno masukulu, nĩmakũlw'a kũvundĩsya syana syoo kũneena kĩthyomo kyoo na kũmanya kumya mbathi na kũandĩka sinema nĩ kana kũkitana na mathĩna ma mawĩa. Kwĩanana na Profesa Kimani Njogu, ũla nĩ mũandĩki wa mavuku na mũtaalamu wa maũndũ ma syĩthĩo, nĩwaweta kana kĩthyomo kya mama nĩ kya vata mũno kũmanyĩka nĩ syana siendee na kwĩana kumana na mawalyũku ala maendee na ũkũsĩĩwa kĩla mũthenya. Sustainability. Kwa sababu Ni mengi, sina time na profesa. Kisha bajeti ikizungumzwa, hili wanalizungumza kwamba na sisi Na ndio walipomaliza kuwa na hiyo mradi, kupitia serikali, Mheshimiwa Rais Ruto ameweza kupitia Kenya Curriculum Development kuapprove curriculum ya vipi vivyo vitabu vitakuwa vinasomeshwa vijana kuanzia wa standard 1 mpaka standard 3, na ndio tulikuwa hapa kulaunch hizo vitabu, ili vijana wetu wakiwa wadogo waweze kukielewa Kibajuni kisawasawa na lugha yetu ya Kibajuni isisahaulike. Ni kabila ambayo ilikuweko hapa katika Kenya kabla Kenya haijaumbwa. Ndio Bajuni ni kabila la kwanza na ndio lilikuwa hapa ndani ya Kenya sasa kwa muda wa miaka 1000, ambako Uislamu uliingia hapa miaka 1000, wao wakawa ni Waislamu. Kwa hivyo tunajivunia kuwa ndio kabila ambalo lina Uislamu 100% bila kuwa na tofauti ya dini. Ni kwamba mradi huu pia umewafundisha vijana wa Kibajuni namna ya kukusanya utamaduni wao kupitia mfumo wa dijitali na kufanya uhariri. Wanafanya uhariri na kuweza kutumia mifumo ya kidijitali kujitajirisha na kupata ajira. Kabla ya hapo walikuwa hawajui namna ya kufanya editing, lakini sasa wamefundishwa namna ya kufanya editing kupitia mradi huu wetu. Jambo jingine ambalo pia ni muhimu ni kwamba kwa mara ya kwanza tuna kitabu kilichoandikwa kwa Kibajuni, katika mashairi ya Kibajuni. Kwa mashairi ya Kibajuni yanapatikana kwa mara ya kwanza katika historia ya Wabajuni, na kuweza kutunga kuhusu mambo ya mazingira, mambo ya mahusiano ya watu, siasa, historia ya Wabajuni, na mashairi haya yatakuwa muhimu sana kutumika katika shule za Wabajuni. Haya ni mambo ambayo ni muhimu na yako katika mfumo mzima wa taifa wa kuimarisha tamaduni zetu. Ikiwa taifa halizingatii tamaduni za jamii, haliwezi kuendelea kwa namna ambayo ni endelevu. Swa Dakta nĩ saa ya ũsembei wa nzani va mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Simon wa Mũtĩsya. Twĩambĩĩa maũvoo ma timu witũ wa Harambee Starlets nĩ kana timu wa Kenya ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa maaũ wa Harambee Starlets ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ nũtandĩkiwe nĩ timu wa Algeria mbao 2 kwa 1 nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kĩũnyanya ĩla ĩthaũkĩiwe kĩwanzanĩ kya Mustafa Taka, kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Blida nthĩ ĩĩ ya Algeria. Kenya meĩ ma mbee kũkwata mbao kwĩsĩla mũthaũki mwana Halima Adam Jeroko ĩtetheesya, kana ĩtetheesya Kenya kũthi ũthyũmũonĩ matongoetye ndatĩkanĩ 2 ĩtina wa kũsyokethya kĩvĩndĩnĩ kya kelĩ. Algeria maananisye maũndũ kwĩsĩla mũthaũki Taleb Mulla ĩtina wa kũvĩngĩsana na goalkeeper wa Harambee Stars Lilian Owuor. Algeria makwatie mbao ya kelĩ kwĩsĩla mũthaũki Nohid Naili ũla ũvungĩie kuma nza wa ĩsandũkũ ya maaũ 18 ainenga mbilĩtu ithi sya Algeria ũsindi. Yu timu ithi ilĩ ivanĩwe kũsyokeana nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mũkondo wa kelĩ matukũ 30 ma mwei ũũ wa 11, ĩthaũ ĩla ĩvanĩwe kũthaũkwa mũsyĩnĩ ũsu wa Alger nthĩ ya Algeria.